Hallelujah. Haleluya. You will not have any other God. Ukethira wina murungu ungi. Because the God of Abraham, Isaac, and Jacob is one God. Nontu Murungu wa Ibrahimu na Isaka i Murungu umwe. This man said, Muntu uju arauga, "I don't have any God, even three gods." Uuni ona ntina murungu ungi, inya mirungu ithatu ntinayo. Even before the gospel came to Meru, how many gods did you have? Ona mbere ntumiri ija Meru ri, bwari na mirungu ing'ana? One God. Murungu umwe. But now we are being called Trinity. Three in one. Ii nandi narua bwina mirungu ithatu kiri umwe. Let me tell you. Tiga mbwire. Even theologians can explain it. Ona atheolojia no bombe Explain it. Batiumba gwika mantu ja bwega. Oh man. Eh? But with keeping all these commandments, Ina gwika mawatho ja jonthe. Keep the Sabbath. Na gwika Sabato. He said, "I don't even work on that day." Arauga na ntuku iu ntirita ngugi uni. So religious wise, Kwou na njira ya kiundini, this man muntu uju kept the commandments mono ekire mawatho jonthe. Until Jesus approved him. Mpaka Jesu aramumakira. Then he asked Jesus Na ni aroria Jesu. In Matthew 19, Kiri Mathayo 19. "What lack I yet?" Unire imbi nkwage ndi? And just told him, "You are lacking one thing." Na Jesu aramwira gintu kimwe kiu ukwaga. "Go and sell all you have. Nthii wendie biria bionthe winabio. Give to the poor. Unenkere nkia. Come and follow me. Njo unthingate. You'll have eternal life." Ukethirwa wina moyo kinya kenya. To have eternal life, to follow Jesus. Kenda withirwa na moyo kinya kenya, no nginya uthingate Follow the Jesu. Word. Uthingate nteto rwawe. This man said, "Away with that." Muntu arauga, "Jau ri, ijotheri." You don't even have a house. Ona utina nyomba gwe. Even the birds are better, they have nests. Eni, ona nyoni cia iguru ri, injega cina biuru. And foxes have holes. Ona mbirwa cina miruri igukara. You, Jesus, you haven't even built a house. Eni, ugwe Jesu ri, inya nyomba injega utinayo. He left Jesus. Arathiganiria Jesu. Please. Itu. Don't leave Jesus. Ugatiga Jesu. Don't leave the word of God. Ugatiga ruteto rwa Murungu. He went Areta. And planted his farms. Areta araanda miunda iwe. Harvested. Na araketha. Filled his barns. Na nchuku ciawe irojora. And ate well. Na araria bwega. And threw some grabs to Lazarus. Na ichunchi bing'enywa biria biaguja aragira Lazaro. Who ate with dogs. Uria arijanagia amwe na akuru. They were licking his wounds. Ibecho na ironda biawe. But Lazarus Lakini Lazaro was a friend of Jesus. Ari mucore wa Jesu. He was a follower of Jesus. Ari muthingati wa Jesu. And the time came now Na iginda rirakinya. When they have to leave this world and go and give an account. Riria bari batige nthiguru na iji bete bakanenkanire macokio. So this man Kwou muntu uju died. Arakua. He will die. Ugakua. I will die. Ona ni ngakua. When he died, Riria akuire. Hallelujah. Hallelujah. They had a big funeral for him. Kwari na mathiko jamanene nontu bwawe. And the state said, "This was mheshimiwa, weka bendera nusu mlingoti." Na nthiguru irauga, "Uju ari muntu ugutika bendera igaitithua nusu gatigati." Hallelujah. Hallelujah. Let's mourn this man here. Ikenda tumba kwithira tukitia muntu uju. The funeral arrived. Na igita ria mathiko rireja. Huyu hazikwi na senior pastor, anazikwa na archbishop huyu. Uju atiumba kuthikwa tu i murithi uu, akathikwa i archbishop uria munene. And they came. Na bareja. And they preached. Na baratumiria. Sang. Baraina. And then to bury. Na bareja muthika. The Lord gave. Murungu anenkanire. The Lord has taken. Na Murungu akujukia. Blessed be his name. Riitwa riawe rikumwe. And my Bible tells me, Na Biblia yakwa irimbira, demons carried his soul to hell. Kirikaniro kirimbira, ndaimono ciakamatire mwoyo jwawe ciraikia ngomene. The prayer of a preacher will not change your way. Maromba ja mutumiria jatikara ucinjia njira ciaku. Prepare your way now. No nginya uthurane njira yaku thaa ii. A million preachers' prayers can't change your way. Ona maromba jatumirie milioni jatiumba gucinjia njira ciaku. Even if they fight, they fast and they pray. Ona bagacieta bia kuria na bakaromba. All the cases. Ona bakagekagia cia utuku. They won't change your way. Batikara ucinjia njira yaku. You change your way yourself. No wewe ngo uracinjia njira yaku. The way Paul changed his way. Uria Paulo acinjirie njira yawe. And the time came for Lazarus to die. Na iginda rirakinya Lazaro nawe arakua.